Kedam tang preni phai thom kebra isiar ni kang thilang so lang sunalong denarong mate Arong Press Club amahang pathek depen kechengsi klembang amai kapadopona hud kang thilang so long thengpie klim eponsi kapang thira sai sitami dengpong Denarong Siltharampur Parokhwa lapen habar ke hat pherang ke tum doan chingrum petsi kedam tang preni phai clear ni Dengaung mate Denarong irrigation IBLong Dengaung Press Club amahang pathek pon det penapi kechengsi DPC klembang amai kedam tang thom kebra isiar ni kang thilang so lang sunalong padodam Bangso amai along DPC amai phu Bikram Teron kachari pon along DPC chunbang Rajiv Bepensi mai ke phalam the phutak than pachini pon Labangso kechengsi DPC amai along DPC Bidisar Suren Kramsa Pansing Kro lapen Mensing Biatum Chetong Dunsi Denarong mate Dengaung Press Club abitum ke klem kedam pen danglok jakong horang kelong ponja bidi setame chethan chimon pon Bangso phi kang thilang so lang sonalong rong pharo sose tharbia klim jangphong klim penchenglo asona sona thengpia klim dogmoka forest range arranger rajen rongpia hinpen cherap cheturunsi thengpi aklim setami kang thilang so long ki asai dengpon Ladak pini Arong Press Club hinpen alang litum kechengsi executive labang amai kangni pon labang so amai kangni pon ahud alang litum ladak asona som ke krempon alang litum jasemet ke cleanliness drive pen chenglok alang litum thengpi aklim ke e pon ajai meg alang litum dengpon lapen alang litum phan anganwadi ke klem abang phietum hasitame thengpi aklim same kiron pon labang so ajai meg dengpon kang tilang so aklamalong thengpi rong ki je program dengpon lo lasi munit tumke thengpi ave plote munit rengre anpata lang tumon tamime lang paduje phan pen la kang tilang so anju se ki magic phan nitum hin pen thengpi rong ki program dengpon lo lasi press club hin pen ke dengpon program nilhin pen churu pon Bangso sai ke dengpon bangke kimisen ang thek longsi Mahamaya constituency ICDS klembang phi doan lapen Mahamaya constituency ICDS supervisor hinpen thengpiarong ki anparta kapang thira sai long setami cherap chetudun kang chilang sunalong la Arong Press Club atum bang pen la thengpiarong aklim nang seron pen mili tum phan Mahamaya bi supervisor la thengpiarong mane ke ji phan sida pinilo la pen ke la Arong Press Club han ta choro ik lo la sana opportunity nang pipot la pen ke la haya program ke deng thek po Denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live